Вай мехкан куьйгалхочо, Россин турпалхочо, лераме сан вашас Ахьмад-Хьаьжин кӀанта Рамзана нохчийн маттахь нохчийн байт еша хьакховдийна кхаж хьаоьцу ас, Дала тӀаьхье беркате йойла, Аллаху акбар. ЛадогӀа цкъа соьга, хьекъале корта, ладогӀа, яккхий дӀа лергара потта. Йист йоцу хӀорд санна бу хьуна шорта, ша хууш волчунна вай нохчийн мотт. И гӀиллакхе оьзда бу доттагӀче буьйцуш, мостагӀче вистхуьлуш ду ира герз. Хьомечо езаре безам ахь буьйцуш, бека и шех хуьлий хьан деган мерз. Шаьлта. Иза къонахийн мотт бу, хьаьнга-хьаьнге а бийцалуш боцуш. Иштта бу сан ненан мотт а, хьам-хьамма бийца хьакъ боцуш.